Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Ine ndavomera kuti Malawi Congress Party akakumana pa August pano nkuvomereza kuti dzina langa likakhalenso pa ballot ine nkayima. Akulu Malawi muno anthu ndikuya kwambiri ndi kongeresi, koma zipani zina zapanga diru ndi Chakwera alandira mabiliyoni kuti asokoneze opposition. Tawaona akutulukira chifukwa chisankho chayandikira. Akuti akuyimira anthu ake ati zaka 4 maufulu aphwanyidwa, katundu wodula anakhala chete, ena akudya chitedze, ndalama zabedwa, chilima anaphedwa, komanso fetereza amagwidwa ku butchery. Sitinamve anthu amenewa akudzudzula. Ukawafunsa amene kuti ndala anasiya, ena amatiuza kuti dziko likuyenda bwino. Pa 2 Akorinto 11 vesi 4 pali mawu: Satana amabwera ngati mngero. Samalani ndi maejenti a Chakwera amene akubwera ngati opposition. Akulu Irani ikuvutika lero chifukwa cha nzika zooneka ngati angelo. Nzika zimenezi zimalandira ndalama ndi kumapereka mauthenga ofunikira ku Israeli. 2013 asilikali ambiri ananyongedwa zitadziwika kuti anali maspai. 2021 president wakale Hassan Rouhani anatsimikiza kuti Israeli inapa madokumenti ofunikira kugwisa ntchito asilikali. Hassan Nasrallah, bodyguard wake Ibrahim Jazini, drone manager Muhammad Suru, director of operation Ibrahim Kobesi, komanda mkulu Ali Kalaki, komanso muwamalo Kaoki, onse aphedwa. Kafukufuku akuonesa kuti msilikali wina ku Irani analandira ndalama ndi kuulula za malo amene akukhala. Now, betrayal sinkhani ya chilendo. Hamasi, Hezbollah, Irani, Saddam, Gaddafi, osewa akuona mavuto chifukwa cha betrayal. Thomas Sankara anaphedwa ndi nzake. Lumumba ku DRC anaperekedwa ndi trusted comrade Mobutu. 2020 anthu ena anatenga Malawi ndi kuwagwesera mudziwe lang'ona. Pamene una pano 1.5 trillion kwacha yabedwa. 2 Akorinto 11 verse 14. Satana amabwera ngati mngero. Samalani ndi maejenti a Chakwera amene akubwera ngati opposition. Kodi anali kuti pamene anthu amadya chitedze? Ndi chifukwa chani sakulankhula pa imfa ya chilima? Anali kuti pamene katundu amakwera mtengo? Ndi chifukwa chani sakulankhula pa nkhani ya black box? Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Ine ndavomera kuti Malawi Congress Party akakumana pa August pano nkuvomereza kuti dzina langa likakhalenso pa ballot ine nkayima. We need your intelligence, we need your time, we need your everything. We want Malawi Congress Party to stay forever. And if we want it to stay forever, we have to continue sacrificing.